Eh. Soa aye, soa rioka igo. Ng'ora. Ng'o. Ee. Gocha beri bono okwana. Makumba ng'ai ore? Ndatiga ndabeke, ndatiga ngobeke ntana baka nsoke. Naye kogwacha ota- otatangaseti na ng'a ngocha ore. Korende inchuo karibu, karibu nachire gocha, tiga ambeke iga, tiga nche gocha iga naende, obe nebire kwende egento kia eng'encho sana. Sanitize bono torankwanie, ekiagera nabo ebwenerete ekero ogosoa omochie bwa omonto, Nari gokwana. eh mbuya, korakore sanitize yaye, enyomba eye, pore, nakobekera, tiga nsanitize iga, to- to- tomanye gokwa omanyete ke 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 Tari esabuni? karibu, Yogwa insanitize ase esabuni gaki. igo na amache ogotaka nkorentere, tiga nyetiga tiga nyebangusa nkomokere, kwanyetiga igo yakamoka yoka, goika momanye ebinto ebi, nagorete supermarket. Oo. Into bia supermarket no original. Okay. Yes. Inki makumba nomanyete lakini kweri twatigareti amang'ana twabwate twatigete ang'e. Amang'ana nani? Amang'ana eh. Obe. O- o- eh, bono. Eh, ah, kaba rigoso sana. Tiga ngotebi ng'a ngechirie nonya bono, nabwo ngotanga tokwaneti ing'ana eyio. Gocha naende kogwachire nyomba notiga amang'ana ayio. Tiga tokwane ebinto ebiao. Yaya, inche natete komanya, omanyete antivirus inche tindi komogena. Antivirus nanya komogena korwa nonye nonye bono naki nachera amang'ana ko ong'e To- Tokwegena antivirus. tinkwegena Yes, yes. Bono kwabeire omokungu omong'aini. Eh. Tiga ngotebie ng'a bono riria ong'ainiete. Ng'erese rende. Abakungu base gokobwegena ekenyoro ekeba ekenyoro eke kera igo igo kerabwenere. Antivirus tokomwegena. Pi. Pi. Yes, yes. Mpaka amanye ekeene korwa asore, ekeene gekorwa asore, tari ase antivirus. Ekeene korwa asende. Eh. Ekeene kabisa. Kabisa. Lakini tokomwegena. Ti nabieka ndageneka. Um, gochabera ndigereri. Kabisa, buya. Nondoche kabisa. Buya pi. Nimanyete nobwate obororo lakini ntebi aye. Gocha inche na omwana entakana. Nimanyete. Noroche oboremo bore moino are mpaka bore mpaka ekerubo bonsi. Noroche oboremo buna bong'ana, riroba ritobu ritoke riabekirwe aria ritoke riko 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 rikorusa riko rikobera. Ritoke riama kweri kweri. Igo nki epoint yane iga ekorokwa iga, igo nkio ntagete goteba, igo na omosacha ande seito. Naende tinkoba omosacha nonya tinkoebeka buya ntware people bane. Ekeene. Bochaberi entakana nebwate buya emenye, nebwata buya, nekuna amakere aya, nekuna ngocha, nebwata gocha, nereng'ani obosio na tabarigereria motwe. Tobasa korigia ensemo, ababisa nabo bare igaa, abarogi nabo bare, abanyanabi nabo bare aa, ngogoita bare bono, ekiagera omwana nkogenderera aye gochia motwe. Nebwate buya ndori mo. Bosio. Bochaberi nomera rabera. Tari nontegerera buya sana, nontegererete? Nomera rabera nanyora ng'a uh eh eh, egesi kiane nagochire ero Nyasaye mbuya mono, narigirie amatuko amange gwansesenirie. Rabera tari tari ng'a ekero nkoroka ng'a rabera ng'a ng'a mwegenete mono, tikonyara kwegena mwanyabanto, mwanyabanto na eng'iti embe. Aro. Korende ogotema nkong'ana koiba, yaani ng'a koratema twaye. Momanyete ng'a gocha buna bono enkoro yane yonchoka naigwe ng'a ekero oroche nkorwa nabwo ogoisika aria igo oroche ng'a nigo na egento keria kiangechete. Aywo egento keria omanyete serious kiarenge ome nabo gwatachera antivirus inse aria bono iga ase nyare koyana eh. Nomanyete ng'a nigo narangeria gocha beria oche nyomba, Inche eh, gocha- oyonde rabera ocha nyomba botuko. Twarara twatumokire. Nyuma rende esafari ntambe noche buna inche mono ngokina momura omokene negesora ande. Nyuma ya esafari ntambe nesachire narwa na esegi narwa na esegi, inse chiarire mono nkorara totumoke. Igo yaika saa tisa. Nkong'a antivirus, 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 nkwaegosa ng'aki, Oroka arenge? nkwaegosa ng'aki, bagocha bene araire, nkoigwa ah okay. Ng'aki omosubati oyo nki akagokwana, nkomokwana ng'a buna nagokunire iga. Omosubati oyo ase akoriga mora, nkomoboria ng'a nki okorangeria antivirus inde iga iga. Erieta makumba, lasima rirokwe ria egesongo ase eng'encho antivirus eringa corona. Igo naki kwa igo oroche ng'a ribwenerete kong'itana? Egento eki kiangechia, kiagera rituko riria naboka mambia yaye na omoro gocha bwogo. Omoro nanyetugete geita nenge ng'ite omonto, ngateba tindi gosoa na moro, ngosoa na omoro amakweri abeire. Naende omosubati oyo ngosoa bwoye omochie oye iga omo, na omosubati omuya omonyakieni oroche buna otererete iga baba buna inche nigo buna inche nkonya gogotonera iga eriso. Igo gwateba ng'a arabera botuko are korangeria antivirus. Akorangeria antivirus. Simi nere rabera abwate, ngo- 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 ngomoebereria okorara, ase goika obe omokora, nkomotebia ng'a ng'ina mama morara, mama morara, mama morara, okorara. Nkoetie okoba kong'ora, kobwate esimi. Ng'aki ndanyore antivirus arikerete rabera ng'a I love you. How? Antivirus namete korika nonye How? SMS. How? Tanya korika SMS? Inche gaki ataranya korika Yes, SMS. yes. Nagotebia tokomotrust. Gwateba tokomotrust eh? Tobasa komotrust. Lakini, lakini, Rabera macha Nanche tingotrust Rabera. Nanche Nanche- Rabera aye. nanche tingomotrust. Aseki. Inche bono noche ng'a na omonto mondo atrust. Emine tina. Rabera na antivirus. Bono Rabera Igo mbaumeranete. Rabera macha korangeria antivirus botuko. Tobasa kong'ioria egento eki kere ase kong'inda ase koirwa enkoro yane bo. Lakini gaki antivirus gwachandire. Inche mbwate obororo na antivirus onchandire. Ng'oro ki ng'o nabwate obororo, ng'oro ki ng'o? Mbwate obororo tiga. Ng'oro ki ng'o nabwate obororo buna- Inche obwane bore in action. In action to. Ina igo na action tore. Ach, tari bono iga. Na antivirus, ndore antivirus iga, ach. Ororo bwana boraere. Bono nagokoboria ng'aki, Makumba antivirus onchandire. Oroche konachete Naki bobe. nate, iga aria omanyete, omanyete naba nabapimete iga korwa etirisa, ngatakora mochwatera ase eng'encho amang'ana aria. Riria gwachete mochwate? Ngasoka ga ase omanyete kwamotachete igoti igaa mono, nkarora ngokware ngasoka isiko gocha Ah, okaigwa buya? Yaani gaki. Okaigwa buya? Onchandire Oria nare komong'enta, nabo bono tete ondike mong'ente. Yaya to. Ng'iche bwoka. Okay, aotete abana bane batigare igo. Eh, abana barabwo omanyete abana Nyasaye akorenda, abana naende abana ba Nyasaye. Antivirus namoboretie agantebia buna mang'ana arabera na oborimo. Na eka eka ah igoro natete mang'ana ekagera ngagotebia, ng'a ekero banyorerete na rabera, nonye narenge para, eh, omanyete nasitokire ng'a rabera botuko akorangeria antivirus. Rabera oroche arangeria antivirus. Antivirus Ndoo. taranya korara nyomba amatuko abere. Oroche inche ng'ina nanye nkorangeria. Eh, rabera onya korara nyomba amatuko onsi. Inche mbwate okogana naye nanye nkorangeria. Obe eh? Na- Nakoboria riswali, rabera onya komisi korara nyomba. Mbuya mono. Jumatano, iga ng'aina ng'a amatanga akare sobo. Jumatano antivirus tararire nyomba. Bas, bas. Torochi? Torochi? Noba arenge amo? Eh? Bono ng'a omobe gati ya antivirus na rabera. Eh? Ekiandiete ngochi konywa oye. Lakini antivirus gwansaria omoyo. Yaani makumba ngotebi inche. Nikwete nkoro yane yabonekire. Okumundira nkoro. Pi. Kumundira nkoro. Pi. Nkotebi nkoro yane yabonekire nonya inche nkuna ngoigwe gose ng'aki yabonekire. Nkuna igwe nkoro yane. Nkoro yane iga ebunegete. Rabera ongoseire. Bono makumba naye. Yaani lasima ankune iga manye kogwa enkoro yabonekire. Ee yabonekire. Nonya naye torochi yabonekire. Torwa tari tokuna yane. Kei, inki eke bono gwachakire naye gokora? Nakang'a tobunire chinkoro twensi. Ayayaya, tobunire chinkoro ee Tokwagacha chinkoro bono. chiaito nenchi. Ntware gochigitera ase eng'encho eye. Gita eyago nenche ngite eyane. Gose tochigitere chinkoro chiaito amo. Ee bono, sibi yaye. Yes, tochigitere. Ah, ah, tari amo. Takombwata igo gaki, makumba. Ebo bono igo oroche embunere ya nkoro, naye otete go- Tiga otete tochigi- gotagora. tiga tochigitere. Otete gotagora. Tiga tochigitere. Ntabikie naye bono gwachakire. Etabi. Ntabikie gwachakire. Igo mwana nyomba etabi etokombundisa. Mwago nyomba, igo igo tindi mokandiverasi mwago. Etabi nagochika gocha. Tonchigeti. Riruba riria serikali yakonyorete ase ogocha mwa mokungu. Oo, igo gocha komanya nki kiagenderete. Ngwatomera tomotureti onde akorangere oche mwa makumba. Ayaya. Inche nateba. Ase bono orore enkoro yago. Onye chinkoro chiaito chiabunekire tiga tiga twagacha ne chinkoro. Yeso, Yeso. Bono okokwana ase emechando yao nerere Ng'ororo ria enkoro tiga. korere eyane, eyane kwanyanga kwase. Ase eng'encho nataka komanya ekeene, otete gontebia bono ng'ororo ria enkoro ase Eh, bono ngigebe, naire- naire- ngigebe, naire- naire- ngigebe. tiga togachana. Makumba, kaba omonto omuya, Tobekana riberera. kaba omonto omuya. Toroche baria batwangire. Ba, kaba omonto omuya, nere kaba omogaka omuya. Aria Omosacha gwasaria omuya. antivirus. Naye gwasaria antivirus. Na- antivirus naki- naki- Naye kwamosariri. Inche namosariri. Omosacha omokoro korigia abasubati bande tori komotingia. Eh, tari nache agonsomera igoro antivirus. Abakungu aba ekenyoro eke nki bono batagete Ah, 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 oyio orabera. Tebi rabera gakorora antivirus. Basi bakora. Ah, ah, tebi rabera gakorora antivirus atige konyegeria enyonga. Sense, karwo. Abakungu abande oche bang'a igo igo mwa igo mwankonera moche kondetera ebitina bwane iga. Kwana kabisa. Ng'a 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 antivirus. Antivirus. Ngi- nche. Tiga ngotebie omosubati oria iga, rituko okonyora agasacha akwo kago, akwo na tari gasacha gose ne ekamati eyio yago, tokonyora ekamati eyio ndanye buna tomanyeti. Tutapatana mbere, na motanichwa. Basubati bosa kabisa. Mosubati oria omote omwebere omote ng'a omosacha ogo nomokora, omokungu one nomokora, intwe twatigete tore abaene, ntogocha amo ng'a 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 Kwanda kabisa, tiga kwansa ogosera, kwansa ngotebi na kwansa nkwanda ntwe erasi yabera bono. Mosubati omoriri kabisa, ochire komera orire amatoke ochire komera chiju Pwo! Mh, chintende bosa.